ekera mahariganio hagendrete yomurubirio oikomi nemo bwokubikirwa iguto kwaborokio gwetane chiribu inye abagosomera obumanyi bw'emitandao yekerero gwetera ase omurubirio bwa ajiri oyo orakorekana rituko ria ijuma eike iga emegeti kia Gusii igo emeroberio yariganiwe n'omugavana bwa county eyo Simba Arati omotenderi bwa esukuru eyo gose omoprincipal bwa amaiga eyo Ishmael Nyakoni nigo bono ariganire abananchi ase omurubirio oyo ase atebire omurubirio oyo nigo orache kobakonya abasaya bange konyora komanya obotumeki bw'emitandao yekerero nabo igo gwetanga korwa ase obotumeki bwa amarigo oyo gotindia nabo igo chimbwa chimbe. Asa marieta nkuru kwa Ishmael Nyakoni nde manager ya ajiri ase county ito ya Kisii. Ituko ria rero no kwaregani abana baitu bali basomira manaitu kuru phase 24, 25, 26, 27, 28 up to 29 nganto bwate graduation irabo on Friday 25th ase stadium ito ya Gusii. To wakero mugavana ito ngambia mona asenje support yabasaye abatali kwenyala banyale ko bagotara esafari ya ito yogosomia mangana digital literacy, mangana mental health, mangana financial literacy, amangana personal branding and marketing, amangana career choices. Tuabeli togosoma mana barabuku last year. This will be our 11th graduation ngesetua chagete wa igonto kole necessary waso kwego ki kugo chaka program ya account ito ya Kisii aseli ya gatatu wa igonto tualechi ward chinde chigo cha senge sherehe kuna mwanyerero ntubwata abanafunzi basomete ntubwata kuri chitago borabu wa igonto bwata njoro bagocha gusanga singencho ya graduation ye gotoko balega ne bonsi boigo na bagocha mana abaibuli baba mana abasani linde gocha goshiriki nomoganito moneno rache kogereza this occasion no yomento His Excellency the Governor Paul Simba Arati. A program yetu yabeire unabono togosomia amangana a career choice, amangana financial literacy. Tuabere togosomi boigo abasaya bakwemanya nanga kiende elinde batigane na malioga magotindi. This program tuabere togo champion umosaya kumanya na kumanye value ya yase society. Togwaka mbuya mona ase yabasaya bali basoke ntubwate organization togo partner monero ekuruku vision volunteers ekosomia mangana female genital mutilation na mangana gender based violence. Boigo babele bakwegeria abasaya aba enchire ya moyo guyanja boigo kwegeria abana abanyaruka na kibara bakwelenda amangana early pregnancies wose okonyora kwa abana mapema elinde betange wose bakora umurubeli umuya ukwelenda banyora chinda asinga kitagwenere ekenda atebe nkelinga abasaya nabange bali sikoga maybe batranyora information ye. The program nigele free as Kiromonto. Registration nigegendet actually on Monday. Ngocha katole a new phase, lab phase start. Etoku welcome onde bwensi utranyora libageli acha register se center ito ya Gusii Stadium. Boigo bali bakuru South Magrango registration echa kase youth office elegali Nyamarambe. Ase bali bakuru machoge ntutwala registration labo bisyo mu MCA. Igonde bwensi uli interested na bagocha elinde achake konyora megerio akoira engakia umutinyo yomo ne chiwiki 3.